Fàilte gu Inbhir Nis, cathair-bhaile na Gàidhealtachd. Tha Inbhir Nis ainmeil airson ceithir rudan. Abhainn, drochaid, caisteal. Inneal banca. Chan e inneal banca a tha sin. Ach chan eil àite ann airson daoine le Gàidhlig a bhith a' tighinn còmhla is a bhith a' bruidhinn. Sin atharrachadh, tha daoine air tighinn còmhla airson airgead a thogail airson Cultarlann Inbhir Nis. 'S e Cultarlann Inbhir Nis àite far an tig cultar agus cànan còmhla. Tha iad gu math cumanta ann an dùthchannan Ceilteach eile. Cardiff, Doire, Beul Feirste. Agus tha daoine air tighinn bho feadh na Gàidhealtachd airson taic a chur ris a' phròiseact. Is mise Tommy, suas leis a' Ghàidhlig. Suas leis a' Ghàidhlig. Tha i a' tighinn. Bidh mise a' dol ann. Cultarlann Inbhir Nis. Bidh mise a' dol ann. Bidh mise a' dol ann. Thàinig sluagh mòr a-mach gun a' chathair-eaglais airson taic a chur ris. Bha òraid ann bho Kate Forbes. Bha daoine a' seinn ann. Bha iad a' cluich na fìdhle agus a' cluich a' bhogsa. Agus bha iad a' seinn na pìoba. Feumaidh iad 50,000 not a thogail anns a' chiad dol a-mach. Agus tha iad mar-thà air 5,000 not a thogail. Sin agad, cuir taic ri Cultarlann Inbhir Nis, cultarlann.scot.